chụp này được chứ. Thank you.
Jody. Hey, you want that from your video, right? Yeah, man, can you like my friend? No. Now, from your window, I can. Hello, how are you? Hello. I just want to go to the top. I don't want to go to the top. I don't want to go to the top. I do Mang ngay. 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 Mang ngay.